Clean air is a strategy of imprisonment. Strategaeth Kaithiwa Iwair Glan. 2020 vision made me blind. May wedi cyfyngu ar ein gallu ni weld y cymalau. Ond mae lorn y jag a gelyn o'r gres ac ebony yn gweini. Samarau yn gyrru ac wedi siarad yn bersonol am ei dathliadau a'i rhwystrau heb anghofio Dexter Cidi a ragfynegwyd gan Jack pan oedd e'n 4 mlwydd oed a bellach mae wedi priodi ers blwyddyn dathlu priodas cyn hynny 10 mlynedd o berthynas dyma fi'n canu ebony and ivory iddi a heddi coginwyd madarch a thomatos mewn olew ac ymenyn am gyfnod hir ac yn isel am gyfnod estynedig dyma wledd i ddechrau dydd dyma wledd i ddechrau dydd dyma wledd i ddechrau'r dyma wledd i ddechrau'r dydd ond cyn hynny mi ddarllenis i rybydd gan Mica'n cyhoeddi trafferthion fydd yn siŵr o ddod ac erbyn heddi dwi wedi diystyrru rhybuddion gafodd ei gyhoeddi beth sy'n bod arno fi